Muy lejos, en alta mar, vivía un pez. Pero no era un pez cualquiera. Era el pez más hermoso de todo el océano. Su traje de escamas relucía con todos los colores del arco iris. Los otros peces admiraban sus escamas irisadas. Lo llamaban pez arcoíris. Ven, pez arcoíris, ven a jugar con nosotros. Pero el pez arcoíris se deslizaba entre ellos, callado y altivo, pasando de largo, haciendo brillar todas sus escamas. Un pececillo verde lo siguió nadando detrás de él. Pez arcoíris, espérame. ¿Por qué no me regalas una de tus brillantes escamas? Son preciosas. ¿Y tú tienes tantas? ¿Pretendes que te regale una de mis escamas? A ti, pero ¿qué te has creído? Le gritó el pez arcoíris. ¡Lárgate de aquí! Asustado, el pececillo verde se marchó nadando. Muy agitado, contó a sus amigos lo que le había pasado con el pez arcoíris. A partir de entonces, ninguno de ellos quiso volver a relacionarse con él. Se alejaban en cuanto pasaba nadando cerca de ellos. ¿De qué le servían ahora al pez arcoíris sus maravillosas escamas resplandecientes si ya no provocaban la admiración de nadie? Se había convertido en el pez más solitario de todo el océano. Un día le contó sus penas a la estrella de mar. ¿Por qué nadie me quiere? Con lo bonito que yo soy. En una cueva que hay detrás del arrecife de coral vive Octopus, un pulpo muy sabio. Quizás él pueda ayudarte. Le aconsejó la estrella de mar. El pez arcoíris empezó a buscar la cueva de Octopus, nadando y nadando. Pero qué oscuridad, apenas podía ver nada. De pronto aparecieron dos ojos relucientes que lo miraban. Eran los ojos del pulpo Octopus. Te estaba esperando. Las olas me han contado tu historia. Escucha mi consejo. Regala a cada uno de los pececillos una de tus resplandecientes escamas, claro que entonces dejarás de ser el pez más hermoso del océano, pero volverás a ser feliz. Pero... El pez arcoíris quiso añadir algo, pero Octopus ya había desaparecido. ¿Regalar mis escamas? ¿Mis hermosas escamas brillantes? Pensó horrorizado el pez arcoíris. No, nunca. ¿Cómo podría ser feliz sin ellas? De pronto, sintió un ligero movimiento de aletas a su lado. Allí estaba de nuevo el pececillo verde. Pez arcoíris, no seas malo, anda. Regálame una de tus relucientes escamas. Una pequeña. El pez arcoíris dudó. Si le doy una escama pequeña, una muy, muy pequeña, Pensó. ni siquiera notaré que ya no la tengo. Con mucho cuidado, el pez arcoíris arrancó de su traje la más pequeña de todas sus relucientes escamas. Toma, te la regalo, pero ahora déjame en paz de una vez. Muchísimas gracias. Burbujeó el pececillo verde loco de contento. Eres muy bueno, pez arcoíris. El pez arcoíris tuvo una extraña sensación. Se quedó mirando durante mucho rato al pececillo verde, que se había puesto su escama brillante y nadaba feliz por el agua. Al poco tiempo, el pez arcoíris estuvo rodeado de muchos otros peces. Todos querían que les diera una de sus brillantes escamas. ¡Y qué maravilla! El pez arcoíris empezó a repartirlas. Mientras lo hacía, se sentía cada vez más contento. Cuanto más resplandecía el agua a su alrededor, mejor se sentía entre los demás peces. Al final, el pez arcoíris se quedó solo con una escama brillante. Había regalado todas las demás y se sentía feliz, más feliz que nunca. Ven, pez arcoíris, ven a jugar con nosotros. Le llamaban todos los peces. Voy enseguida. Contestó el pez arcoíris y, lleno de alegría, se fue con sus nuevos amigos.